Melin Ynys y Pandy, wedi ei leoli dafliad carreg o dref arfordirol Porthmadog. Dyma lle fyddai lechen yn cael ei drin ar ei siwrne rhwng y chwarel Gorseddau a Thywysog Cymru i Borthmadog i'w gludo i bedair ban byd. Cafodd ei adeiladu yn y 1850au, ac er mai dim ond sgerbwd yr adeilad sydd i'w weld erbyn heddiw, mae ei bresenoldeb mor amlwg ag erioed ar y tirwedd mynyddig. Heddiw, mae Naomi Jones o Barc Cenedlaethol Eryri yma i'n tywys ac i sôn mwy am yr adeilad. Yn fan hyn oedd yr olwyn ddŵr yn troi. A wedyn, wrth gwrs, dim yma rwan, ond 'sa chi'n dychmygu um, pan oedd y lle yn cael ei ddefnyddio fel, fel lle gwaith, a wedi cael ei leinio efo coed i gyd hefyd. Nathon nhw um, adeiladu tai ar gyfer y gweithwyr yn y chwarel ac nathon nhw godi pentra o'r newydd o'r enw Treforys. Yna 18 o dai mewn tair stryd a 'dyn fanno o'dd bobol yn byw a wedyn pan ddoth y gwaith i ben yng Ngorsedda yn o'r chwarel ac yn fan hyn yn Ynys y Pandy nathon nhw benderfynu jyst ffrwydro'r tai 'ma yn Ngorsedda. Felly ma'r tai 'di ca'l eu dymchwel a cwbwl 'dach chi weld yna rŵan ydi'r ydi'r fatha clystyre 'ma o rwbel o gerrig. Dim ond bwrlwm yr afon sydd i'w glywed erbyn heddiw, ond ar un cyfnod daeth nifer o bobl yma i fyw. er mwyn gweithio yma. Gyda galw mawr am lechi Cymru dros y byd i gyd, buddsoddwyd dros 100,000 o bunnoedd ar yr adeilad, sydd heddiw oddeutu tua deuddeg miliwn. Ond oherwydd fod y garreg yn un sâl, daeth y gwaith i ben o fewn saith mlynedd. Cyfle da am lun, ac wrth i ni barhau i grwydro o amgylch yr adeilad unigryw hwn, mae'r un mor drawiadol heddiw ag yr oedd pan oedd yn weithredol. Felly oedd un yn dod i fewn i fama, a wedyn oedd y llall um, yn mynd tu allan. A wedyn yn mynd tu allan i ddod allan yn y top yn fan hyn, a mynd allan ffordd cwrdd chi weld, mae ddau lefel. Felly ar yr ail lawr oedden nhw'n gwneud gwaith hefyd. Wen, oedden nhw'n gwybod am yn hir iawn be oedden nhw'n wneud yma, um, pa fath o lechi oedd yn dod o Gwmstrallyn. Ond be oedd yr dystiolaeth yn dangos i'r archeolegwyr oedd oedd 'na wahanol fath o shavings o'r llechi mewn ffordd, mewn gwahanol rannau o'r adeilad. A be oedden nhw'n weld yn y gwaelod 'ma oedd y gwaith trwm yn digwydd. Felly oedden nhw'n gwneud gwaith rough iawn yn fama, creu slabia. Felly pethau fel silffoedd ffenast, um, linteli uwch, i fynd uwch ben drws, um, cerrig beddi a'r math yna o beth. A wedyn fyny grisia oedden nhw'n gwneud gwaith mwy cywrain o lawer, um, crefft. Um, felly pethau fel um, addurniadau dall i chi i roid ar silff yym silffoedd ben tân, math yna o beth. A 'dyn odd y llechi yna wedyn yn gor'o' ca'l 'u cario hoistio i fyny grisia a dyna o'dd ganddyn nhw hoist yn mynd y grisia mynd uwch ben yr olwyn ddŵr yn fan 'yn. A dyna ni, pawb wedi mwynhau ac wedi dysgu llawer yng nghwmni Naomi, er gwaetha cawodydd achlysurol. Bydd ein ymweliad i Melin Ynys y Pandy yn aros yn y cof am flynyddoedd i ddod, ond am y tro, ymlaen â ni i'r lleoliad nesaf.